malam minggu itu udah pasti ramai ya. Tapi mudah-mudahan enggak, soalnya ini masih siang, masih jam 2, baru jam 2 ya. Masuk, jangan langsung ambil kiri ya, soalnya banyak mobil dari arah Sumedang, mobil motor. Nah, di sini kita baru ambil kiri. Tasikmalaya Garut ya, ke kiri. Kalau ke kanan ke Bandung lagi. Berasa ini apa, di mana gitu ya, lihat perubahan Cileunyi yang sekarang kayak gini. Kalau dulu kan kita harus lurus dulu sebelum pintu tol, kita putar balik. Terus sekarang enggak, kita belok langsung ke sana. Oke, ini jalur Rancaikek ya. Ini satu arah. Terus satu arah, banyak mobil gede, jadi harus tetap hati-hati ya. Safety ready, jaga keselamatan. Tapi juga jangan terlalu ngebut. Nah, daerah sini tuh soalnya daerah rawan juga ya. Rawan celaka, rawan jatuh, lindas. Amit-amit ya Allah, semoga kita semua ya yang nonton video ini, khususnya saya juga, dijauhkan dari bahaya seperti itu ya. Renovasi guys, lagi diperbaiki. Aduh, salah masuk jalur ini bos. Harusnya tadi kita ambil jalur yang ke kanan ya. Balah. Gue tangannya cuma 2, motornya kopling, bikin balon. Dibagi balon.
jalurnya lagi dicor ya. Set, kita ambil jalur kanan. Ini langsung masuk lagi nggak ya? Masuk lagi ke kiri mungkin ya. Bisa ya, di depan kita masuk lagi ke kiri. Untung tadi langsung ambil ke kanan. Oke, kita masuk lagi ke jalur utama ya, jalur kiri. Jadi kita ngambil jalur kanan. Oke, masuk. Untung tadi ngambilnya jalur kanan ya, jadi nggak kena macet. Wah, di sini parah tuh. Ini baru jam setengah 3-an, jam 2, tapi udah macetnya parah. Dan nggak lama ya. Oke, pinggir aja lah. Oh, bubaran pabrik mungkin ya. Jam segini jam bubaran pabrik, jadi macet pasti. Tapi kalau udah lewat, ini pabrik apa namanya, KHTEK ya. Pabrik KHTEK, Rancaikek, jalur Rancaikek. Jam segini bubaran pabrik, jadi jam-jamnya macet. Akibat banyak juga yang melanggar, yang nggak mau putar balik, banyak yang lawan arah juga, banyak angkot yang berhenti, banyak mobil angkutan umum yang kayak elf angkot yang berhenti. Jadi yang bikin macet ini yang nyebrang. Kalau udah lewat ya lancar lagi, gas lagi.